Хуыздӕр ӕндадзджыты, дурӕвӕрджыты ӕмӕ ссӕрджыты ӕркаст уыд Дзӕуджыхъӕуы. Фӕндзӕм училищейы арӕзтадон профессийы хуыздӕр специалистты сбӕрӕг кодтой. Строймастер, зӕгъгӕ, конкурс сарӕзтой фарӕстӕм хатт. Цымыдисаг рауад ӕркаст ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм училищӕйы уыд рӕсугъд ӕмӕ аив бӕрӕгбон. Строймастер, зӕгъгӕ, ӕркаст ӕрӕмбырд кодта, йӕ куыст ӕцӕгӕйдӕр бирӕ чи уарзы, ахӕм специалистты. Амайынмӕ чи сӕрӕндӕр у, ӕндадзыны куысты та арӕхстджындӕр, уый сбӕрӕг кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Хер чи рамбылдта республикӕты, уыдон абон махмӕ ӕрбацыдысты. Ирыстоны мах уже кӕнӕм уый ӕртыккаг хатт, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕруӕлахиз чи вӕййы ам, уыдон та федералон конкурсы, уыдон та хъуамӕ ацӕуой Мӕскуымӕ. Мӕскуыйы уыдзӕни ахӕм строймастер. Августы бӕрӕгбон куы уа аразджытӕн День строителя гъеуӕд. Ам архайӕм, цӕмӕй хуыздӕртӕ ацӕуой уырдӕм ӕмӕ уым дӕр сӕ рӕстдзинад равдисой. Ӕркасты архайдтой Дагестаны, Кӕсӕг-Балхъары, Цӕцӕны, Стъараполы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Сӕ арӕхстдзинад сбӕрӕг кодтой фондз номинацимӕ гӕсгӕ. Конкурсы архайдтой ӕдӕппӕтӕй 30 адӕймаджы. Хуыздӕр амайджытӕ, ӕндадзджытӕ куыд арӕхсынц сӕ куысты, уый фенынмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Мадзал рауад цымыдисаг. Ахуырады министрад бафӕндыд истӕмӕй фӕкӕсын мын ацы конкурсмӕ ӕмӕ фӕндзӕм училищейы бӕстыхай радих кодтам, цӕмӕй мӕнӕ нӕ конкурсанттӕ ам сӕ зонындзинӕдтӕ равдисой. Уымӕй уӕлдай ма нӕ бафӕндыд, цӕмӕй нӕ республикӕйы училищейы студенттӕ дӕр сӕ зонындзинӕдтӕ равдисой ӕмӕ ам бацархайой. Строймастер ӕркаст аразынц 2010 азӕй нырмӕ. Уӕдӕй абонмӕ конкурсы архайджыты нымӕц рӕзы. Уӕдӕ мадзаларазджытӕ ӕххуысцухдӕр не сты, арӕх сӕм фӕкӕсынц. Ацы ерысты дӕн дыккаг хатт. Фарон уыдыстӕм фыццаг хатт уыдыстӕм Цӕцӕны. Мӕнӕ ам нӕхимӕ Ирыстоны дыккаг хатт. Мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнӕн дӕттынц, ома, мӕхи федтон, куыд кусын, цы кусын, цы зонын, уыдӕттӕ бавдыстон. Гъер дарддӕр цы бавдыстам, уый жюримӕ гӕсгӕ цы тӕрхон рахӕсдзысты уымӕн. Зӕгъ-ма мын ӕй, дӕ зӕрды ма иннӕ азты дӕр архайын? Мӕ зӕрды куыннӕ и, мӕнӕ тӕккӕ цы бынат бацахсон, уымӕ гӕсгӕ уыдзӕни бӕрӕг, Уӕрӕсемӕ цӕудзыстӕм, цӕудзынӕ ӕви нӕ цӕудзынӕн, уый. Мӕ зӕрды, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Адӕм лӕппуты дӕр федтон, базонгӕ стӕм мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕркасты кӕронбӕттӕны сбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Афтӕмӕй хуыздӕр амайӕгыл банымадтой Стъараполы минӕвар Александр Смирновы, хуыздӕр къултӕсӕрдӕг Дагестаны минӕвар Башир Митоев, хуыздӕр ӕндадзӕг та ссис Дагестанӕй Гаджиты Тимур. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Ныр уӕлахиздзаутӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды номӕй дарддӕр архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты къӕпхӕны Мӕскуыйы. Уазиты Зӕлинӕ, Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.